أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت، وإلى السماء كيف رفعت، وإلى الجبال كيف نصبت، وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر، لست عليهم بمصيطر، إلا من تولى وكفر، فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم، ثم إن علينا حسابهم. صدق الله العظيم. ТӀоцебесеб иргаялъ рагӀи кьезе бокьун бугоха нилъерго цинги Аюб ХӀажиясе. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьас гьаб жакъасеб нилъер данделъиялда баракат лъегиха. Аллагьас гьаб данделъи цинги росдада, жамагӀаталда баракат лъей сабаблъунги букӀайги. Гьаб жакъасеб мажлис букӀинелъун рахун чӀарал гӀолохъаби, цинги руччаби, жамагӀаталъул щвал ратананиги, Аллагьас гьезиеги кири-гӀемер гьабеги, Аллагьас гьезул рукъалда баракат лъеги, дуниял ахират кьун рохизареги. Дида цӀакъ лъикӀ лъала гьадинал мажлисал цо чияс гӀуцӀуларелъулха. Цинги гьадинал мажлисал гӀуцӀизе кканани цо имам вукӀунги гӀоларо, имамасда цадахъ жамагӀатги бахун чӀезе ккола. Гьелъ Аллагьас гьаб бакӀалда сундалъун, рагӀудалъун, ишалдалъун, цинги бутӀа лъурав чи щив ватананиги, жиндиего буго, Аллагьас баракат лъеги. Гьаниве щвараб мехалъ, гьаниб гьабураб хӀадурлъиги цо бихьараб мехалъ, битӀун абунани, жакъасеб дида гьаниб бицине ракӀалда букӀараб тема бицинчӀогодай лъикӀила абунгицин ракӀалде ккана дида. Кин бугонаниги, бицина. Хадув-хадуги гьалдаса дарсги босизе, цинги вагӀзалъунги букӀине. Бицинеги дица гьаб бицина прямо гӀебеде битӀун, щайгурелъул цо ишараялдалъун бицанани, бичӀчӀичӀого букӀине рес буго гьаб. Балагье, диналъул вацал, росдал жамагӀат. Дида гьитӀинаб къояс нахъего абулеб батараб аби буго, гьаб мусрухъ жамагӀаталъул хӀакъалъулъ, гьез дила тӀаде цо гьобол щвананиги цадахъ руссин гьабулила абун. ГьедигӀанги жодал жодое гьобол хириявха, гьобол кӀодо гьарулел чагӀи рукӀине гьеб нахъа дида дунго кӀудияв гӀураб мехалъ гьедин бугеблъиги батана, гьеб гьедин букӀин бихьана. Ну, гьелдаго цадахъ дида цинги цогиги бицунеб батана, гьоболасе цӀакъ кутакалда лъикӀал ругила жаниб, жидедаго гьоркьоб жахӀда-хӀусуд камун рукӀунарила абун. Цо гьелъул хӀакъалъулъ бицине бокьун буго дие гьеб, щайгурелъул гьеб росдал жамагӀаталда жаниб, хасго гьитӀинаб жамагӀаталда жаниб, гьеб дандеккунгутӀи, цоцадехун дагӀба-рагӀи, гьеб кутакалда жамагӀат чӀунтизабулеб жо буго гьеб. Нужеда ккоге, нужеда хасаб жойилан абун, гьеб киса-кибго букӀунеб жоги буго гьеб, букӀараб жоги буго гьеб, ну, гьелда данде хӀалтӀи гьабизе ккола тӀоцебе имамасги, хадуб цадахъ жамагӀат, цадахъ рекъон рахъунги. Ну, палхӀасил, нужецаго пикру гьабеха, жакъа цинги гьавги дунги цоявги дагӀбадараб мехалъ, кигӀанго кверал росананиги, кигӀанго цинги жал барщичӀин абун чӀананиги, гъолъул асар хутӀула мекъи букӀинаро гӀумруялъго нахъе. Гъодин асар тола гъолъ нахъе. Гьелъ гьеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьелъул хӀакъалъулъ бицараб цо хӀадисалъул гӀенекке. Абу Давудца, радияллагьу гӀангьу, бицараб хӀадисалда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо къоялъ жал асхӀабзабигун цадахъ вугеб заманалъ, асхӀабзабазда абулеб буго: «ألا أدلكم على أفضل من درجة الصلاة والصيام والصدقة?» – ила абун. Дица нужеда малъилищ, дица нужеда бицинищ кӀал кквеялдасаги, как баялдасаги, садакъа кьеялдасаги даража тӀадегӀанаб гӀамал. Ай, суннатаб садакъаха, суннатаб кӀал кквей, суннатаб цинги как бай, гьелдасаги даража тӀадегӀанаб жо малъилищ нужедала абун. Малъе абураб мехалъ асхӀабзабаз бице, Аллагьасул Расул абун абидал, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго: «ИслахӀу затил байни». Цоцазда гьоркьоб отношение лъикӀ гьаби. Цоцазда гьоркьоб берцинго рукӀин, гьеб бугила гьелдасанги даража тӀадегӀанаб жо абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ну, гьелдаго цадахъ пикру гьабе. Какги бицанани аварагасха. Цоги хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ас-салату хайру мавдугӀин». Гьаб ракьалда лъурал гӀибадатазул бищун даража тӀадегӀанаб тӀокӀаб гӀибадат как бугила. Гьелдасаги тӀадегӀан бугин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цоцазда гьоркьоб берцинго рукӀин. Хадуб аварагас абулеб буго: «Фаинна фасада затил байни гьия ал-хӀаликъату». Цоцазда гьоркьоб дандеккунгутӀи букӀин, дагӀбади букӀин, гьеб жо бугила кӀкӀвалеб жо абун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. КӀкӀвалеб жо. Хадубги абулеб буго: «Ла акъулу иннагьа тахӀликъу шшагӀра, валакин тахӀликъу ддина». Дица абулеб гьечӀо гьелъ рас кӀкӀвалин абун. Дица абулеб буго гьелъ дин кӀкӀвалин. ДагӀбадиялъ, къацандиялъ, дандеккунгутӀи жамагӀаталда жаниб букӀиналъ гьелъ дин кӀкӀвалила. Гьаб хӀадисалъе баян кьун гӀалимзабаз хъвалеб буго, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалъул рагӀа-ракьанде щвей бихьулищила, гъос бицараб жоялъул камиллъи бихьулищила. Ва кӀкӀвараб мехалъ, мисалалъе, къунцӀизеги къунцӀулаха рас, кӀкӀвазеги кӀкӀвала. КӀкӀвараб мехалъ гъобалъ жого хутӀуларо, кьучӀдасанго, кьучӀде щвезегӀан тӀубанго бацӀцӀуна гъолъ. Гъоле гъодинаб къагӀидаялъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цоцазда гьоркьоб отношение пасалъиялъ дин тӀубан кӀкӀвалила, тӀубан тӀагӀинабулила абун. Гьанже дин гьечӀеб мехалъ хутӀараб щибниги букӀунароха. Щайгурелъул диналда жаниб лъидал бугеб иманги, диналда жаниб лъидал бугеб цинги цоцадехун гьуинлъиги, диналда жаниб лъидал бугеб ватӀан бокьуги, цинги росу-жамагӀаталъул ургъел гьабиги, гьеб дин гьечӀеб мехалъ хутӀарабги букӀунаро цадахъ. Гьединлъидал гьеб жо буго нахъе бахъичӀого, хириял диналъул вацал, росдал жамагӀат гьоркьосан лъугӀизабизе кколеб жо. Дида гьеб цӀакъ бихьараб буго. Цинги кӀудияб жамагӀатги букӀунха нижер ругъалда росдал, щиб собрание гьабулеб бугонаниги, уже гьаб кӀиго-лъабго соналъ тӀатӀала, бокьараб собрание гьабулеб мехалъ, цин собрание байбихьилалде дица бичӀчӀи кьолаан жамагӀаталъе, гьале гьаб дагӀбадиялъул, къацандиялъул, гьелдалъун дагь-дагьккун, дагь-дагьккун жо тӀагӀизабизе кӀвана гьанже, алхӀамдулиллагь. Цинги гьеб жо цо рахъалъ, Аллагьасул рахъалъан ццин бахинги ккола гьеб жамагӀаталда. Щайгурелъул, нилъеда церехун рукӀарал салафу-салихӀуназ, радияллагьу гӀангьум, нилъедасан гӀемерго лъикӀ Къуръанги, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, суннат, хӀадисалги бичӀчӀарал чагӀаз абурал рагӀаби руго: «Иза арадаллагьу бикъавмин шарран, алзамагьумул жадала ва манагӀагьумул гӀамала». Аллагьасе бокьараб мехалъ пуланаб къавмалъе, пуланаб жамагӀаталъе квешлъи гьабизе, Аллагьас гьел тӀамулила цоцалъ дагӀбадизе, къацандизе. Ва Аллагьас гьел нахъ чӀвалила гӀамал гьабиялдасайила абун. Гьеб гӀурусалъ абунани, бездействие букӀуна жамагӀаталъул гьединаб бакӀалда. Гьеб бихьараб буго нижеда. Кинго букӀинареб, цинги гьавги довги дагӀбадараб мехалъ, гъов дандеккунгутӀи букӀунелъул, цо гъозда гурелъул гъов хутӀулебха. ЖамагӀаталъул кӀиго чи дагӀбадараб мехалъ, обязательно гьасул рахъ ккуралги рукӀуна цо, асул рахъ ккуралги рукӀуна цогидал. Гъоб кӀиго чи дагӀбадун хутӀуларо, гъоб ккола уже жамагӀатго данде араб жо, кӀиде бикьараб жо. Гьелъ гьеб унти тӀагӀинабизе ккола, гьелъие кинаратунги нухал ратизе ккола. Имам Нававияс, рахӀимагьуллагь, абулеб буго: «Ма раайту шайъан азгьаба лиддини, ва ла анкъаса лилмуруати, ва ла адйагӀа лиллаззати, ва ла аскъала лилкъалби минал хусумати». Дида бихьичӀо щибниги жо, жиб дин инабулеб, дин лъугӀизабулеб, цинги чилъи хвезабулеб, лаззат-рахӀат лъугӀизабулеб, рекӀее бищун жиб цӀикӀкӀун бакӀаб гьеб дагӀбади гӀадинаб жо. Гьеле гьединаб асар толаха гьелъ нахъе. Цинги гьеб жо лъугӀула, гьеб жо тӀагӀуна, гьале гьадинал мисалалъе данделъабаз. Гьале гьаб диналъул бицун гьаниб церехун гьелъ гуро. Гьеб жо тӀагӀуна, мисалалъе, гьаб жакъасеб данделъи букӀунаха нилъер сагӀат, сагӀат бащдалъ букӀина гьаб. Гьаб данделъиялъе букӀуна хӀадурлъи почти къоялъ, кӀиго суткаялъ, жеги цӀикӀкӀунги букӀуна гьалъе хӀадурлъи. Гьанже гъоба хӀадурлъиялъулъ цебеккун бицухъе, цо имам вукӀунаро гъова, жамагӀатго цадахъ бахъула. Гъолъ ракӀал журала. Цинги гьединал цоги-цогидал росдал хӀалтӀаби, цинги жамагӀат как. Цинги битӀун абизе ккола, бадибе рецц гьабулев чи гуро, гьаб даб хатму салаталде нужер жамагӀаталъул чагӀи рачӀарай ккараб мехалъ, дир лъилниги, щивниги вихьараб мехалъ бохичӀеб ракӀ бохула нужер чагӀи дова рихьараб мехалъ. Щайгурелъул гьабсагӀат на данный момент нужее цӀикӀкӀун къваригӀун буго гъоб цолъи. Гьанже гъоб цолъи букӀин, цоцадехун хӀусуд гьечӀого рукӀин, гьеб жо диналда жаниб кутакалда къиматаб тӀадегӀанаб жо буго. Цо хӀадис бицине бокьун буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, имам АхӀмад, радияллагьу гӀангьу, жиб бицараб. Анас асхӀабас абулеб, радияллагьу гӀангьу, жал цо къоялъ аварагун цадахъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀодор чӀун рукӀана. Гьеб мехалъ аварагас абуна, гӀалайгьиссалату вассалам, гьабсагӀат тӀаде вачӀинзе вуго алжаналъул агьлуялъул чийила абун. Гьеб мехалъ чӀвар кьун балагьун чӀоларого асхӀабзаби, щивдай ваккила. Азда ккун букӀана доваса вачӀина Абу Бакр асхӀаб, азда ккун букӀана ваккун вачӀина ГӀумар. Азда ккун букӀана цоги-цогидал рохел бицарал асхӀабзаби дов раккун рачӀилин абун. Ваккун вачӀуна цо ансариязул цояв, къвалакь хьиталги къан, какичуриялъул асар магжидасан гьадин бацӀцӀулаго. Гьанже гъукъаги ана. КӀиабилеб къоялъги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абуна гъобго жо. Ваккун вачӀанила довго чи, гъобго къагӀидаялъ, къвалакь цо хьиталги лъун, тӀутӀу-хутӀураб парталгун, какичуриялъул асар нахъеги бацӀцӀулаго. Лъабабизеги аварагас абунила, гьанжени ракӀалда букӀанила азда асхӀабзабаздаха, гьанжени цо батӀияв чи вачӀилин абун. Аварагас абуралъулха, нужер тӀаде вачӀине руго алжаналъул агьлуялъул чи. Ваккун вачӀанила гъовго чи. Гьанже гьеб мехалъ ГӀамр бин ГӀас абулев сахӀабиясул вас вукӀана ГӀабдуллагь, радияллагьу гӀангьума, кӀиясул Аллагь разилъаги, гьас абулеб буго: «Валлагьи, жив жинца теларо балагьичӀого гьав чиясул гӀамал. Щай аварагасул хӀакъалъ, аварагас асул хӀакъалъулъ абураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, алжаналъул агьлуялъул чи вугин?» – абун. Гьеб мехалъ гьав унев вуго гъов чиясухъе, гъов мажлис васа ратӀалъидал, гъов чиясда абулеб буго: «Дун эменгун барщун вуго, дир эменгун рукъеб кӀалъай ккана, дун барщун вуго эменгун, дун гьедун вуго, инсухъе рокъове тӀаде инаро лъабго суткаялъ. Дуца изну кьунани, дун дур рокъов сордобазе рес букӀинарищин», – абун. Гьасги абулев: «БукӀина, щай букӀинареб?» ТӀоцебе сордо балеб буго, хал кколев вуго асда хадуб тӀубараб сордоялъ. Гъов кьижаниги ав кьижулев гьечӀо. Асе къваригӀун буго лъазе, щай аварагас гъосул хӀакъалъулъ гъодин абураб, алжаналъул агьлуял чи вугилан абун. Асда батӀияб гӀамалго бихьулечӀо гъос гьабулеб. Обычный гӀадамаз гьабулеб, цо-цо мехалъ гъов хьибил сверулеб мехалъ, гъос Аллагь рехсолеб букӀанила. Бана кӀиабилеб сордо. Гъодинго хал ккун вучӀун вуго ав, гъов кьижаниги ав кьижулев гьечӀо. Нагагьса кьижун ккун, гъос гьабураб гӀамал щибдай абун, асда бихьичӀого хутӀила хӀинкъунха. Гъобго къагӀидаялъ какичуралда кьижизеги анила, тагьажудалъеги вахъанила гъов, батӀи-батӀиял руго риваятал хӀадисалъулха. Цо риваяталда босин рогьал как базегун вахъинчӀила абун, гъодин уна кӀиабилеб сордоги. Лъабабилеб сордоги гъодинго хал ккун чӀараб мехалъ, гъобго жо бихьулеб, батӀияб жо бихьулеб гьечӀо асда. Лъабго сордоги ана, гьанже лъабабилеб къоялъ радал абулеб вас асда: «Дун эменгун барщунги вукӀинчӀо, дидаги инсуда гьоркьоб ккарабщинаб дагӀбаги гьечӀо. Дие лъазе къвараб жо букӀана, дур хӀакъалъулъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьадин щайдай абураб абун. Алжаналъул агьлу мун вугин абун. Гьелъ дуда хадуб хал кквезе чӀарав чи вукӀана дун, дуца щиб гӀамал гьабулебали. Дида дур батӀи гӀамалго бихьичӀин абун», – абулеб вас гъосда. Гьасги абулеб буго: «Гьеб дуда бихьараса батӀияб жо жинцаги гьабулароха». Нахъе унелъул, нахъасан лъалхъизеги гьавун, гьас абулеб буго гъосда: «Дуда бихьараса батӀияб гӀамал дица гьабуларо, кинниги», ас абулеб буго: «غير أني لا أجد في نفسي لأحد من المسلمين غشا ولا أحسد أحدا, дир рекӀелъ лъиденухъунги букӀунарила рокьукълъи. Жиндир букӀунарила лъидехунниги хӀалхулъи, берчӀиялъиха нилъеца абулеб кинеги. Гьеб жо бугилаха жиндир. Гьеб мехалъ абулеб буго гьав ГӀабдуллагьица: «هذه التي بلغت بك وهي التي لا نطيق». Гьеле гьеб жо бугилаха. Гьеб жо бугила аварагас дур хӀакъалъулъ гьадин абиялъе гӀилла. Гьеб жо бугила нижедаги бажарулареб жо. Нилъеца пикру гьабе, кӀудияб гӀибадат букӀун гьечӀо гъосул. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинцаго нугӀлъи гьабун, гьав чи алжаналъул агьлу вугин абун абиялъе гӀиллалъун ккараб жо батун буго гьалаб. Жиндир хӀусуд гьечӀолъи лъидехунниги. Жив щивниги чигун жив барщунгутӀи. Цинги гьеб жо буго, хириял диналъул вацал, нилъее къваригӀараб жо. Гьанже Аллагьас тавфикъ кьеги. Гьале гьанже уже берцинаб мажгитги бан буго. Цинги дица заман-заманасан жур имамасул статусалда гьадул халги ккола, рихьула жамагӀаталдаги, рахъарал сураталги рихьула, ракӀги бохула гьелъ, гьелъ хӀалтӀи гьабизе буго. Гьелъ хӀалтӀи гьабизе буго. ТӀадчӀи гьаби жамагӀат какдаги, цинги цоцазул рес букӀун тун, гьалаб Рамазан моцӀ буго цебе. Цо ифтарал жамагӀаталъул общий гьабунаниги, цо-цо мехалъ цо гӀагарав чи тӀаде ахӀунги. Нуж батӀаго гьанив гӀагарлъилъидал нуж киналго ругел, нужер жамагӀатилан абуна гӀемер чагӀищ ругел гьанир. Къаси гьас цояс ахӀу, метер дос, къаси гьас ахӀараб мехалъ, метер дос авги ахӀула. Гьадин, гъолъ нилъедаго лъачӀого гьоркьоб гьуинлъиги бекьула. Гъолъиги ракӀалги жуграла, гъоле гъодин бачӀунеб жо букӀуна гъоб. Живго жиндасаго бакун бачӀунаро. Аллагьас гьаб мажлисги къабул гьабеги, жамагӀаталда цинги баракатги лъеги, гьабураб садакъаги Аллагьас къабул гьабеги. Цо-цоязул жакъа гьаниб, дида лъала ас ахӀун рукӀана нуж жоцаха, ХӀедаса ругелги ахӀун рукӀана, Эхеса ругелги ахӀун рукӀана, расги ургъел гьабуге. Кинабго жоялъул байбихьи гьадинаб букӀуна. Русаз абула, Москва кинаб абула? ТӀубги гъодин бачӀелъулха. Дагьа-дагьккун бачӀуна гъоб. Аллагьас къабул гьабеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Гьанже дие рагӀи кьезе къваригӀун буго, гьал нилъерго цинги цӀалдохъаби ругоха гьанир. МархӀаба, лъикӀ щвараб шагьру Рамазан, щвараб батайги мун баракат босун, бусурбабаздаса зулму босизе, зарал гӀемеразда гӀакълу-лъай щвезе, иман рекӀелъ гьечӀел кантӀизаризе, куфруялъ ккуразда канлъи батизе, нух гочун хутӀарал хадур цӀацӀазе, цӀорон хутӀаралги хинлъизаризе. Лайлатул Къадралъул хиралъи щвараб, хираб Къуръан рещтӀун кӀодолъи кьураб, кӀудияб даража жаниб цӀунараб, моцӀ тӀаде бещвараб, шукру как бай, мунагьал чурулеб, чурхду рацӀцӀунеб, бацӀцӀадаб диналде дуниял цӀунеб, цӀоблъолесул цӀобол цӀадлъун чвахулеб, моцӀ сайхаллъун щвараб щущан магӀутӀей. ШайтӀан-иблисалъул мугъал рекулеб, киналго нуцӀби къан, жужахӀ хутӀулеб, рахӀматазул махӀалъ дуниял цӀолеб, мархӀаба, мархӀаба, шагьру Рамадан. КӀал ккурасе кири гӀемераб щолеб, Халикъ рехсарасе сабру бачӀунеб, чӀобого гӀибадат гӀодоб толареб, гӀажаибаб шагьру, щвейги дур баркат. ГӀибадат-гӀамалал къабул гьабулеб, моцӀ къималъизабе, Къудратав Аллагь, къокъинго къокъунеб къиматаб шагьру, къаматго тӀамизе къуват кье, Аллагь. Амин, Аллагь, Аллагь, амин, я Аллагь, къабул гьабе, Аллагь, гьабураб дугӀа. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дида тӀадкъараб тема букӀана диналъул вацлъи. Гьелъул цо дагьабго жо бицина. ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръанда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة. Муъминзаби киналго цоцазул вацал ругила. فأصلحوا بين أخويكم. Нужеца нужерго вацазда гьоркьоб дагӀба-рагӀиялъулъ букӀаниги, рагъ-кьалалъулъ букӀаниги, рекъел маслахӀат гьабейила. واتقوا الله, нуж ТӀадегӀанав Аллагьасдасанги хӀинкъайила, لعلكم ترحمون, Цинги гьеб Аллагьасда хӀинкъиялъ нуж рачинила, нуж Аллагь, гьелъ нуж рачинила нуж вацлъи цӀуниялдеги цогидабщинаб лъикӀалдеги, гьелдалъун щвелила нужее Аллагьасул рахӀмат цӀобин абулев ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда. Цоги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго: «كونوا عباد الله إخوانا», нуж Аллагьасул лагъзал вацаллъун рукӀайила. Жаб хӀадисалъул хӀасил гьабун абунани, муъминзаби ккола цохӀо аслуялда жал ругел гӀадамал. Кинаб миллат тухум букӀаниги, цинги кьер батӀияб букӀаниги, цинги гьеб цохӀо аслуялда ругел гӀадамал ругила диналъул вацал. Гьеб аслуги, ай абадияб чӀаголъи щвей жинда тӀад гьабулеб иман, иман бугилеб аслу. Гьанже диналъул вацлъиялъе ругел хӀакъалин щалин абунани, нилъего бокьулеб жо, нилъерго диналъул вацазе букӀинеги бокьизе ккола нилъер. Аварагасул хӀадис кин бугеб? Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «لا يؤمن أحدكم», нужер цонигиясул иман камиллъуларила, хӀакъикъаб къагӀидаялъ иман лъун вукӀунарила, «حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه» абун. Жиндирго нафсалъе бокьулеб жо, жиндирго диналъул вацасе бокьизегӀан хӀакъикъияб иман лъун вукӀунарила мусурманчи. Цинги гьединго диналъул вацлъиялъе ругел хӀакъалзасан буго досие рохел щвараб мехалъ, щиб жоялдалъун рохел щваниги дур диналъул вацасе, гьелдалъун мунгоги вохе. Досие диналъул вацасе цинги квеш ккараб жо нилъеги квеш ккей. Цинги нилъедасан кумек тӀалаб гьабиялде дов хӀажалъизе тунгутӀи. Ай, дуда вихьулев вуго диналъул вац хӀажалъун, дур кумекалъе хӀажалъун вихьулев вуго, цинги гъосул мурад дудаго лъан хадусала, гъосие гъоз гьаризегӀанго течӀого, досие кумек тӀалаб гьабе. Гьединго дуца диналъул вацасе кумек гьабеги, жинца зулму гьабулев ватаниги. Гьелъул магӀна щиб? Жинца зулму гьабиялдасан нахъе чӀвайха гъов. Гъолъулъги гьев диналъул вацасе кумек гьаби бугелъул, щай гъов квешлъиялдасан цӀунулев вуго дуца. Гьелдаго рилълъун буго хутӀараб-бокьараб Аллагьас хӀарам гьабураб щиб жо букӀаниги. Бусурманчи ккола, аварагасул хӀадисалда буго, бусурманчи ккола бусурманчиясул вац. Бусурманчияс гьабуларила сундалъун бугониги жиндир диналъул вацасда зулму. Цинги гьесдехун рагъи, хьамиги, цинги хьандеги гьебги гьабуларила, щив чи вугониги жиндир диналъул вацасе кумекалъе чӀун, гьедин гьев вугебгӀан заманаялъ ТӀадегӀанав Аллагьас гьесиеги кумекалъе чӀун вукӀанила. Щив чи вугониги бусурманчиясдасан къварилъи борхун, ТӀадегӀанав Аллагьас гьелдалъун гьесдасанги къварилъи борхулила къиямасеб къоялъ, бищунго балагьал къварилъаби цӀикӀкӀараб къоялъ. Хадуги абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, щив чи вугониги жинца бусурманчиясул гӀайиб бахчун, ТӀадегӀанав Аллагьас къиямасеб къоялъ гьесул гӀайибги бахчулила. Гьабги ахиралда абураб хасго нилъ кантӀизе ккараб жо буго, цо чиясул гӀайиб бихьани, яги цо жо бакӀалда гьас гьадин абун батани, гъоб къватӀиб тирщизе гӀедегӀула нилъ. Балагьеха, нилъеца бусурманчиясул цохӀо гӀайиб бахчанани, Аллагьас гьев чиясул къиямасеб къоялъ гьесул дуниялда гьарурал гӀадамазда лъаларел рукӀун ратани гъодинал гӀайибал гӀунгутӀаби гьел рахчулила. Цинги гӀайиб гьечӀев диналъул вац валагьизеги нилъ лъугьине бегьуларо, гьеб жо кодо щолареб жо буго гьеб. Цо гӀакъилас абулеб буго, бищунго сапар халатав чи щивила цӀехолеб буго гьас цоясда. Цинги лъаларин абураб мехалъ гьас жаваб гьабулеб буго гӀакъилас, бищунго сапар халатав чи вугила лъикӀав диналъул вац валагьизе сапаралъ вахъарав чи. Ай лъикӀав диналъул вац вати бищунго захӀматал жалаздасан бугила. ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго, гьанже заманалъул диналъул вацал жудоца хадур лъугьун цоцазул гӀайибал рехсолел, цӀехолел гьел чагӀи ругила. ГӀали асхӀабасул заманалдаго гьединаллъун рукӀарал цинги диналъул вацал жакъа щибха букӀинареб нилъер? Муъминав диналъул вац нилъее лъикӀав вугила нилъерго нафсалдасанги, нилъерго кӀиябго хьибилалда гьоркьоб бугеб нафсалдасанги нилъее лъикӀав вугила диналъул вац. Щай, нафсалъ мун квешабщиналде ахӀулила. Цинги абула жеги цохӀо нилъер нафс 70 шайтӀан иблисалдасанги къуват гучаб бугила нилъеейилан абун. Цинги гьеб нафсалъ нилъ квешалде ахӀулила, муъминав диналъул вацас цинги нилъеде лъикӀалдалъун гурони амру гьабуларила. Муъминав лъикӀав муъминчиясха лъикӀалдалъун амру гурони гьабуларила. Цоцадехун диналъул вацлъи рагӀизе гьабиги исламалда жаниб суннатаб амру буго. ТӀоцебе салат-салам лъев аварагас мугьажирзабаздаги, Маккаялдаса Мадиналде гьижра гьабун арал мугьажирзабаздаги, ансарияздаги гьоркьоб гьабун байбихьараб буго гьеб цинги вацлъи рагӀизаби. Цинги гьединго нилъедаго гьоркьобги гьеб рагӀизабизе цӀакъ суннатаб буго. Цоги цебехунса бицаралъул цинги гӀадамазда гьоркьоб вацлъи хвезабулеб, дагӀба-рагӀи бижизабулеб жо буго. Цинги цо чи дагӀбадулев вихьана, цинги гъо кӀиявго рехун тана гъов, маслахӀат гьабизе лъугьинчӀо гъорлъе. ГӀаксалда, цо-цо чагӀи, цоязул рахъ ккун цебе кӀалъараз бицадухъе, цинги цояз гьаб ккун данде бахъун гъодин цо тухум бугони, кӀиго тухум бугониги, росу жамагӀат ругониги, гъодин цо питнаялде ккола. Гьелъул хӀакъалъулъ ТӀадегӀан Аллагьас нилъ Къуръаналда ахӀулел руго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا. Муъминзабаздасан кӀиго жамагӀат. КӀиго жамагӀат абуниги батӀалъи гьечӀо, кӀиго росу букӀа, кӀиго чи вукӀа, цинги чӀужугӀадан букӀа, юкӀа кӀиго, цоцалъ гъодин дагӀбаданани, рагъанани, цинги гьоркьоб فأصلحوا بينهما. Нужеца гьезда гьоркьоб дагӀба-рагӀи гьеб ккун хадусала кьабитӀун кканани, ва гьал муъминзаби, абулеб буго Аллагьас, нужеца гьезда гьоркьоб рекъел маслахӀат гьабейила. Цинги ТӀадегӀанав Аллагьасул хӀукму къадаралде ахӀиялдалъун ва насихӀаталдалъун. Цогиги гьоркьоб рагъ-кьал ккеялъе, вацлъи хвеялъе сабабаздасан руго цебехунса бицараб жахӀда, хӀусуд, гьелъул бицинаро. Цинги цогиги буго цояз диналъул вац цояв махсароде кквей. Цинги ТӀадегӀан Аллагьас гьелъул Къуръаналда абулеб буго гьелъул хӀакъалъулъ: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم. Ле, иман лъурал гӀадамал, нужеца цо къавмалъ цоги къавм махсарида ккоге. Гьен гьанибги гъобго магӀна кьола цо къавм абураб мехалъ, цо чи вугониги, цо чияс цо чи махсарида ккоге. Цинги цо чӀужугӀаданалъ цоги чӀужугӀадан махсарида ккоге, عسى أن يكونوا خيرا منهم. Цинги гъол ТӀадегӀанав Аллагьасда аскӀор жал махсаруде ккурал лъикӀал ратизе бегьулила, жидеца махсаруде ккураздасанги, гьелдасанги нилъ нахъе чӀвалел руго Къуръаналъ. Гьаб цебе бицараб, цинги дагӀбадулазда гьоркьоб маслахӀат гьаби. Аюбица бицараб гъоб хӀадисалдаго рехсон гъоб дуца гъоб аварагас абун буго асхӀабзабазде: «Дица нужее бицинищила гъоб кӀал кквеялдасанги, как беялдасанги, садакъа кьеялдасанги ТӀадегӀанав Аллагьасда аскӀоб хирияб гӀамалилан», – абун, ай суннатал кӀалаги садакъаги гъоб. Бицейила, я Аллагьасул Расул, абулеб буго асхӀабзабаца. Цинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго: цоцалъ хӀал хварав, цоцалъ барщарал, цинги кӀиго чи вукӀа, цинги чӀужугӀадан юкӀа, тухум букӀа, росу букӀа, шагьар букӀа, цинги гъодинал кьаллъарал кӀиго чиясда гьоркьоб рекъел маслахӀат гьаби бугила. Лукъманул ХӀакимица абулеб буго жиндир васасде: «Я дир васила, квешлъи свине гьабулин абурав чиясул рагӀи гьеб гьереси бугила». Ай, гъолъул магӀна щиб? Цинги данде дагӀбадиялъ, данде дагӀба гьабиялъ, гьеб дагӀба къотӀизе толарила, гьеб жо гьереси бугила. Гьединне, квешлъиялъ квешлъи свине гьабулин абурав гьеб рагӀи абулев чи гьев жив витӀарав вугилан абулев чи ватани, гьес баке абейила кӀиго цӀа. Цинги цоялъ цояб свине гьабулищилан балагьизе. Гьабулищ цоялъ цояб цӀа, цояб цӀа? Гьабуларо. Дагьабги гьелегьизабула. Цинги цӀа свинего гьабулеб гойла, диналъ дир василан абулеб буго Лукъманица, лъималъ. Цинги кинго дагӀбадана, дуде хачӀго кӀалъана цояв. Цинги дуе бокьулареб рагӀи абуна, мун гъасда данде кӀалъай хӀеренго, хӀалимго, жаниб баче. ГӀемер халат гьабиларо, заманги къолъулеб буго. Цинги бицаралда гӀамал гьабизе Аллагьас тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Варас лъеги, Рамазан. ХӀакъикъаталда, диналъул вацал, цинги гьаб дуниялха, нилъ жинда жанир ругеб гьаб дуниял, гьаб буго кутакалда цинги жинда жанир нигӀматалги гьарзаяб ва гьелдаго хадуб цинги квешлъабиги гьарзаяб заманха. Цин нилъ цинги лъикӀаб нух тӀаса бищанани, Аллагьас субхӀанагьу ва тагӀалаяс нилъее Гъоб лъикӀаб нух цинги бигьа гьабула, цинги гъоб гьабулеб къагӀидаги нилъеда малъула Аллагьас субхӀанагьу ва тагӀалаяс. Гьанже квешаб нух цинги нилъеца тӀаса бищанани, ци гъодинанго цинги шайтӀаналъул рахъалъ, цинги шайтӀаналъ гьабулаха хутӀараб хӀалтӀи. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас нужер киназего зияратги къабул гьабеги, Аллагьас къабулаб мажлислъунги гьабеги, цоцазда гьоркьоб рокьи цӀикӀкӀиналъе, гьоркьоса шайтӀан бахъиялъе сабаблъунги хвараб батайги. Аллагьас хирияб Къуръаналда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Дуца ракӀалде щвезабейила, хӀакълъунго ракӀалде щвезабиялъ муъминчиясе пайда гьабулила. Гьанже дида тӀадкъараб темаялдаса букӀана жамагӀат какил хӀакъалъулъ, гьеб жамагӀат какил хӀакъалъулъ биценги гӀемераб буго, имамзабаз гьабулеб вагӀзаги буго, тӀоцебесеб иргаялда диего пайдаялъеги букӀине, хадуб жамагӀаталъе пайдаялъеги букӀине, цо дидаго батараб дагьаб жамагӀат какил хӀакъалъулъ нужееги бицинаха. ТӀоцебесеб иргаялда цо кинаб бугониги иш гьабизе кканани яги гьабичӀого тезе кканани, нилъеда лъазе ккола диналда жаниб гъолъул ургъел кинаб бугеб, кӀвар кинаб бугеб, хӀукму-къадар кинаб бугеб гъолъул диналда жаниб. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Маккаялдаса ун Мадинаялде щвараб заманаялъ тӀоцебесеб жинца гьабураб иш гӀамал буго мажгит бана. Щибалъе сундуе гӀоло, жаниб какги базе букӀине, жаниб диналъул вацалги асхӀабзабиги данде ракӀаризеги рукӀине. Доб магӀарулазда гьоркьоб бугеб аби буго, цинги мажгит бихьун, росулъ жаниб бугеб мажгит бихьун кьолила къимат росдаего, жаниб бакӀарулеб бугеб жамагӀаталъухъ балагьун кьолила гӀадамазеги къимат абун. Кинаб хӀал бугеб, ахӀвал-отношенияби жидедаго гьоркьор ругел гъозул, диналъе кьолеб бугеб кӀварги кинаб бугеб гъозул, гъоб лъалила мажгиталда жанир ракӀарулел ругел гӀадамазухъ балагьун. Гьанже диналда жаниб абунани, имам ШафигӀиясул, нилъ руха имам ШафигӀил мазгьабалъул рахъ ккурав чи руго нилъ, гӀемерисел имам ШафигӀил мазгьабалъул гӀалимзабаз абулеб буго, жамагӀат гьабун как бай гьеб бугила фарзу кифаят. Ай, росулъа жани жамагӀат гьаби тӀубалаха кӀиго чиясдалъун. Гьеб кӀиго чиясдалъун тӀубалеб жо бугила, цинги жамагӀат гьабун как бай. Амма гьев кӀиго чи росулъ жани жамагӀат какде вачӀинчӀунани, кинавго чи хӀакъикъае кколевха, жиндие гӀузру бугев хутӀун, колода вугев хутӀун, росулъ гьечӀев хутӀун, росулъ жани вугещинав, жамагӀат какде ине ресги букӀаращинав чи жамагӀат гьабун как бачӀунани, кинавниги чи хӀакъикъе кколила. Гьединго буго цоги имам ШафигӀи мазгьабалъул гӀалимзабазул цо дагьалго гӀалимзаби руго абулеб, фарду гӀайн бугин абулелги руго. Ай, щивасда тӀадаб бугила жамагӀат гьабун как базе абураб рагӀиги буго цойги. Гьанже жамагӀат какил хиралъи жибго цохӀо гӀибадат гьабун босичӀонанигиха, гьаниб мажгиталде жанире хьвади, гӀаммаб куцалъ борцун абунани, тӀоцебесеб иргаялда гьениб жаниб буго цо батӀиябго хӀикмат, цинги батӀияб хасаб къуват буго цохӀо какде хьвадиялдалъун. Гьаб как бан щолеб кири рикӀкӀичӀогоха какде хьвадиялдалъун. ТӀоцебесеб иргаялда цоцазда диналъул вацал рихьи руго. Цоцазда диналъул вацал рихьула, рихьараб заманаялъ гъозие салам кьола: «Ассаламу гӀалайкум». Щиб гъолъул магӀна? Я, дир диналъул вац, дуе ТӀадегӀанав Аллагьасул рахъалъан рахӀматал-баркатал рещтӀайги абун. Данде гъосги гьабула гъодинабго дугӀа: «Ва гӀалайкумуссалам», гъосги гьарула диналъул вацасе, дуеги тӀаде рещтӀайги рахӀматалги баркаталги абун. Цинги гьединго цоцазул ахӀвал-хӀал цӀехола, цинги жиндаса къваригӀараб кумек бугищ, хӀажалъи бугищ, гьеб цӀехола. Гьединго цо постоянно жамагӀат какде хьвадулев чи ватанани, нагагьлъун цо кӀиго гӀаги какде гъов щвечӀого хутӀанани, уже нилъеца гъосул цӀех-рех гьабизе байбихьула. Вагь, цо какдеги щвечӀо, кӀиабилеб какдеги щвечӀо, гьав МухӀаммад пуланав МухӀаммад росулъ вугищ, гьечӀищ, гьасие ккара-тараб жо бугищ абун, цӀех-рех, ургъел гьабизе, тӀалаб гьабизе гъобги байбихьула. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абулеб буго гьаб жамагӀат какил хӀакъалъулъ: «Ас-салату гӀимадуддин», как хӀажибго босанани, жамагӀат гуребги гьеб бугила диналъул хӀуби, аслу, фундамент бугила гьеб. Стройка гьабулев чиясда лъала, жинца битӀун фундамент тӀунанани, хадуб балеб къедалъеги тӀалъулеб крышаялъеги жаниб бугеб хӀалтӀи гьабизе кканани, уровеналда цинги битӀун углабиги рачун жинца фундамент лъун бугонани, хадусеб хӀалтӀи гьабизе пригьалъула. Цо бакӀалда аги, гъосул цо несерьёзный отношениеги ккун гъос гъалатӀ биччан танани, гъоба тӀаде крышаялде щвезегӀан гъолъ проблема кьола. Гьединабго жо бугила гьаб диналъулги. Ахир къиямасеб къоялда жаниб тӀоцебесеб нилъер хӀисаб гьабизе бугеб жоги гьеб как буго. Гьелъ цинги гъоб гьабизе ккана, дин гьабизе ккараб заманаялъ нилъеца лъолеб кьучӀ, фундамент гьеб букӀине ккола щулияб, сахаб, цинги тӀад мина эхетун лъикӀаб хӀалалъ, землетрясение кканани, ракь багъаранани щущалареб хӀалалъ. Гьанже салафу-салихӀуназ кинаб кӀвар кьолеб букӀараб абунани жамагӀаталъул какде, вукӀанила гъозда гьоркьоса цо чи, жив аравха бакъанил гӀуж щвараб заманаялъ жив ун вукӀанила ахикье, чамасдакил ахикье. Ва гъутӀбузда квалквадилаго, цинги добаб-гьабаб цо порядок гьабулаго, гъосда ракӀалде кканила жамагӀат какде живго ине кколевлъиха, заман араблъи лъан гьечӀо гъосда. Гьанже дове мажгиталъуве векерараб заманаялъ гъосда уже жамагӀат как бан бахъун лъугӀун буго. Киналго жамагӀат какги бан, къватӀире рачӀунел ратун руго гьасда, гьеб мехалъ гьас абун буго: «Инна лиллагь». Нилъеца цо чи хвараб заманаялъ абулаха, яги цо балагь рещтӀараб заманаялъ абула «Инна лиллагь» абун. Салафу-салихӀиназе жамагӀат гьабун как бай борчӀиха, как борчӀи букӀанила кӀудияб балагьлъун. Гьанже гъора ратарал сахӀабиялги жамагӀаталъул чагӀаздехунги вуссун гъос абулеб буго: «Нуж ругилаха нугӀзал, жакъасеб къоялдаса нахъе дица гьаб дирго букӀараб 40 гъветӀ жаниб чӀараб чамасдакил ах гьаб мискинзабазе садакъалъун кьолеб бугила, цохӀо бакъанил как жамагӀаталда борчӀиялдалъун». Гьединго вукӀана ГӀумар асхӀаб, кӀиабилев халифа, ГӀумар асхӀабасул вас ГӀабдуллагь, гъосулги боголил как жамагӀаталда борчӀараб заманаялъ гъос боголил как бан буго рогьалил гӀуж щвезегӀан. Гьединго ГӀубайдуллагь ибну ГӀамр ал-Къаврарию абурав вукӀана цойги салафу-салихӀиназул чи. Гьанже гъовги вукӀанила боголил гӀуж щвараб заманаялъ жамагӀат какде ине бокьун, тӀаде гьоболги щун, гьоболасул адаб-хатир, хӀурмат гьабулаго, заманги ун буго, гьанже кваназеги кванан, нухда гьоболги регӀун, жамагӀат какдейин векерарав гьасда ратун руго киналниги авал мажгиталъулги, бакьулъ бугеб центральный мажгиталъулги киналниги нуцӀби къан ратун руго гьасда. Пашманлъизеги пашманлъун рокъове тӀадвуссарал заманаялъ гьасда ракӀалде бачӀун буго хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, жамагӀатгун бараб какил, цинги живго чӀун бараб какалдаса 27 нухалъ цӀикӀкӀун букӀунин абун. Гьанже гьас доб жамагӀат гьабун, 27 нухалъ доб кири щвезе букӀине абун нияталда боголил как бан буго 27 нухалъ. Доб какги бан, кьижизе вегун вуго гьав чи, кьижараб заманаялъ гьасда бихьулеб буго макьи. Гьавги цадахъ цо гьалмагълъиги бугилаха, чуда тӀад рекӀун унел ругила жал церехун. Доб цо къапила бугила чуязул цебехунса унеб, жив вугила нахъа. КигӀан жинца гъоб цӀал хьвагӀананиги, кьабананиги жиндир чу гъозда тӀад регӀунеб гьечӀила, хадуб гӀунтӀулеб гьечӀила гъоб жиндир чу. Гьанже довасаги вуссун жамагӀаталдаса, доб къокъаялда гьоркьоса цо чияс ахӀулеб бугила: «Ле, дир вас, те дуца гьеб чу, кьоге дуца гьелъие гӀакъуба, кигӀан дуца гьеб буханиги, кигӀан дуца цӀал хьвагӀананиги, мун тӀад регӀине гьечӀо», – абун. «Щай дун регӀине гьечӀев?» – абун гьикъулеб бугила жинца гъозда кӀиабизеги. Гьанже гъоз абулеб бугила: «Жал ругин жамагӀат какда боголил как барал чагӀи, мун вугин цохӀого дуего как барав чи», – абун. Ай, гьанже радал вигьараб заманаялъ гъосда бичӀчӀун буго кинаб хиралъиги тӀокӀлъиги бугеб жамагӀаталъул как жиндир борчӀарабали. Гьединго жакъад къоялъул аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, нурги жодохъе щварал, жамагӀат какил хиралъиги, тӀокӀлъиги, хаслъиги бичӀчӀарал тӀарикъаталъул машаихзабазги гьебго жо нилъеда абулеб буго. Сайфул Къадияс, къуддиса сирругьу, хъвалеб буго, вирдазул бищун кӀудияб вирд бугила жамагӀат гьабун как бай. Гьебги жо абулеб буго ГӀабдул-Жалил Афандиясги, къуддиса сирругьу, Сайфуллагь Къадиясдаса накълу гьабун. Бищун кӀудияб вирдазулги бищун кӀудияб вирд гьеб бугила жамагӀаталда как бай. Гьанже кинаб хиралъи бугеб абунани, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис буго, щив чи вугонанигилаха жив къойил щуябго фаризаяб жамагӀат гьабун какде хьвадарав, рекӀун гуревха вилълъун вачӀарав, гьев чи релълъун вугила хӀеж гьабурав чиясда. Фаризаяб какде вачӀарав чи. Гьанже хадубги абулеб буго, щив чи вугонаниги суннатаб какде вачӀарав. БукӀине бегьула гӀидалъул какде вачӀарав, яги гьадинго цо зухӀаялъул как базе абун мажгиталде жанив вачӀарав чи щив вугонаниги, гьев чи релълъун вугила суннатаб гӀумра гьабурав чиясда. Гьанже нилъеда лъазе ккола, хасго цӀикӀкӀун кӀвар кьезе ккола гьал мажгиталда сверун рукъзал ругел чагӀаз, жамагӀат гьабун гурони как рокъоб байчӀого тезе. Щай? Гьаб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисалъе гӀоло: «Ла салата ли жарил масжиди илла фил масжиди». Как гьечӀила мажгиталда мадугьалихъ вугев чиясул мажгиталда жаниб гурого. Ай, рокъоб бараб как рикӀкӀунарила, гъоб бараблъун рикӀкӀунарин абулеб буго, илла фил масжиди, мажгиталда жаниб гурого. Гьанже гьаб хӀадис рагӀараб заманаялъ Жабир бин ГӀабдуллагь абулев сахӀабияв вукӀана, цинги Бану Салимат абулеб доб тухум букӀана, дозул рукъзал рукӀанила мажгиталдаса рикӀкӀад. Гьанже дозиеги бокьанила жидерго рукъзалги мажгиталда аскӀор рукӀине. Гьанже аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда рагӀараб заманаялъ дозул хабар жидееги бокьун ругин, цинги жидер рукъзал мажгиталда аскӀор рукӀине, жибаб как мажгиталдаги базе абун, итак-итак доз щибаб как мажгиталда балеб бугонанигицин аскӀор рукӀине бокьанила дозе. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абулеб буго: «Нуж ругелъулго чӀа. Нужее жеги цӀикӀкӀун кири щвезе буго». Кинаб кири? Ос абулеб буго, щив чи вугонаниги, жинца мухӀканго рагӀа-ракьанде щун какиги чурарав, цинги жиндирго рокъоса мажгиталде как базе ине ният-къасдги гьабурав, щибаб гали бахъанщинахъе гъосул мунагьги чурила, цо гали битӀанщинахъеха, хадусеб кӀиабилеб гали битӀанщинахъе даража-макъам тӀадеги цӀикӀкӀине гьабулила гъосул. Хадубги абила, ахир заманаялъ ратизеги регьула, къанагӀат ратанани гурони рукӀунаро сордо борчӀулел чагӀи, щанха рукӀунел бер къапичӀого Аллагьасе гӀоло гӀибадат гьабулел чагӀи щал рукӀунел. Гьанже нилъее рес буго, нилъее шанс кьун буго, гьел тӀубараб сордо гӀибадат аразда гьоркьоре нилъгоги рехсезе. Гьезда гьеб списокалде нилъгого росизе нилъееги буго рес. Кинаб къагӀидаялъ? Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абулеб буго, щив чи вугонаниги рогьалил как жамагӀаталда барав, боголил какги жамагӀаталда барав, гьев чиязе щолила тӀубараб сордо чӀаго гьабураб гӀанасеб кири. ГӀемер жо гьабизе кколеб гьечӀоха, рачӀана рогьалил какдеги рачӀана, боголил какдеги рачӀана, тӀубараб сордо борчӀаралъул кири гьеб жамагӀаталда как щонани нилъееги щолеб бугоха. Гьанже кинал чагӀиха гьединаб какде рачӀунарел? Хадуб абулеб буго аварагас: «Инна аскъала ссалати гӀалал мунафикъина», мунафикъзабазе бищунго бакӀаб, бищунго захӀматаб базе бокьулареб как бугила салатул гӀишаи ва салатул фажри. Рогьалил какги боголил какги бокьуларила мунафикъзабазе жамагӀаталда базе, цогидал какде рачӀунел ругонаниги. Гьанже ахир гьабунги абила аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис, жив Мадинаялда мажгиталдеги щун, жамагӀат гьабун, какде цеве лъугьунеб заманаялъ авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам унев вуго, гали цебе бахъун, нахъе балагьун, гали цебе бахъун, нахъе балагьун, цинги асхӀабзаби, киналго асхӀабзаби ругищ жамагӀаталда, гьечӀищали хал гьабун. Гьанже гъове цеве лъугьараб заманаялъ гъос абулеб буго, асхӀабзабаздехунги вуссун, дида ракӀалде кколеб бугила, цо дирго гьаб бакӀалда жамагӀат какда цо асхӀабги тун, цинги хутӀарал цогидал асхӀабзаби гьалмагълъиги бакӀарун, цӀулги бакӀарун, гьазул рукъзал рухӀизегӀагийищ дун къватӀив вахъинев абун. Гьанже пикру гьабеха, жакъа аварагасул бакӀалда нилъеда динги, цинги диналъул ахӀкамалги малъизе тарав наиблъун вугоха нилъер имам, вачӀун имамас нилъер рукъзал рухӀизе кканани жамагӀат какде рачӀинчӀого абун, нилъеда гьеб захӀмалъула. Рукъзал абиларо цо гьитӀинаб бакӀалда цӀалгъунаниги нилъеда гьеб захӀмалъула. Гьанже пикру гьабе, жамагӀат какил кинаб кӀвар бугеб, бугищ нилъее гӀузру, цинги рокъор телевизоралъухъ балагьун ратананиги, кӀвахӀаллъун ратананиги, гьеб жамагӀат теялъе бугищ нилъер гӀузру? Аллагьас тӀоцебесеб иргаялда диеги хадуб нилъее киназегоги тавфикъ кьеги, ресги букӀун, цинги гӀузру гьечӀого, жамагӀат как щибаб гӀужда имамасда хадуб, имамас как бухьиналъул Аллагьу акбаралда хадуб бухьизе щолеб хӀалалъ, как бухьинеги, жамагӀат какде хьвадизеги, жамагӀат какда ругьунлъизеги, Аллагьасул рукъалдехун ракӀцӀалеб къагӀидаялъ хьвадизеги нилъее киназего тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Ахиралда абуралъул, хириял диналъул вацал, цинги гӀузру бугищилан абун, тӀоцебесеб иргаялъ борсани дица диего абулеб жоха, дие гьечӀо тӀоцебе гӀузруха, мажгиталде как бан базе вачӀинчӀого чӀеялъулха. Щайгурелъул, алхӀамдулиллагь, киданиги букӀинчӀеб хинлъиги цинги мажгиталда буго. Цинги цоги-цогидалги дагь-дагьккун тӀаде рачӀина, цинги какичурулеб бакӀги букӀина, хинаблъунги букӀина, иншааллагь. Амма кин бугонаниги, какичурун рокъоса чи къватӀив вахъананиги, гьединги бегьулелъул, цинги хинаб бакӀги буго. Дида лъала гьитӀинав дун вугеб мехалъ, цинги Басрия мажгитги букӀаралъул, гьанир цинги кӀачал тӀадги ретӀун, гъодинаб къайдаялъ рукӀунаан нилъер умумулха. Квачараб мажгитги букӀиналъ, цинги я жаниб бакулеб, цинги цӀаги букӀинчӀелъул. Гьел цинги додинал кӀачалги тӀадги ретӀун, гъодинанги хьвадулаан дол жамагӀат какдеха. Цинги гьединго дида лъала нижер гьануса цо херай чӀужугӀаданха, мунагьал чурай, гъой талхӀиде ячӀунаан, цинги ункъабго, цинги кӀиябго квер ракьалдаги цун гъодинанги кӀурлъун кинигиха. ГъодигӀанги цинги как тезе бокьуларого, цинги доб талахӀха, таравихӀалъул какде ячӀунаан гъой гъодинан. Гьединанго цинги нилъер заманалда киниги телефоналги цинги чирахалги рукӀинчӀелъул, каназда цинги цӀаги бакун, гъодинаб къайдаялъги цинги гъоз толароан таравихӀалъул какалгиха. Гьеб нилъеца кутакалда кӀвар гьабизе ккараб жо буго, хириял диналъул вацал. Цинги гьединанго цинги гьаб заман киниги цинги рокъо-рокъор рукӀунеб заман букӀинчӀелъул доб, цинги дандеги ракӀарулел рукӀана, цинги рокьа хинлъиги букӀана, цинги лъикӀаб вагӀза-насихӀатги инсанас гьезе гьабулаан. Амма гьанже заманалда цинги какде, цинги как ахӀизе, как базеян абун мажгиталде унеб мехалъ чанго къо букӀунаха, гӀадан чи дандчӀваларевха. Цинги гьедин ккун руго жакъасеб къоялъ нилъха. Гьедин рукӀине бегьуларо, цинги гьеб жамагӀат гьабун как бай, гьеб буголъул гьав Садруница абухъе, цинги кутакалда, цинги фарз, гьелдаса бугелъул нилъее ахир къиямасеб къоялъ тӀоцебе, цинги хӀисаб-суалги гьелдаса байбихьулелъул, гьеб нилъер лъикӀ батани, хутӀараб жоги нилъер, иншааллагь, бигьалъула Аллагьас, бигьа гьабула нилъее. Гьел цинги жакъа къоялъ Аллагьас нилъее цинги ресги кьун буго, гьарзаго Аллагьас нигӀматалги тӀаде чвахизарун руго нилъее, цин нилъее къваригӀараб жо бугоха тӀоцебесеб иргаялъ Аллагьасе шукруги гьабизе, Аллагьасе шукру гьаби букӀунаха тӀоцебе цинги гьеб жамагӀат гьабун какде рачӀиналъ. Цинги гьединаб заман буго, диналъул вацал, цинги гьеб жамагӀат гьабун какдеги рачӀа, цинги, иншааллагь, цинги гьеб мехалъ гьенире рачӀараб мехалъ, цинги нилъеда лъала росулъ бугеб ахӀвал-хӀалги лъала нилъеда, цинги гьединанго дурго диналъул вацасул, цинги бугеб, цинги гъосул бугеб гӀунгутӀиги лъала, цинги гъосие кумек, цинги къварилъи батани гъосулъ, цинги гъобги цадахъ къватӀиреги рахъун, цинги гъодинан гъобги тӀубазабизе бегьулаха. Аллагьас щивасе тавфикъ кьеги, хириял диналъул вацал, лъаралда гӀамал гьабизе. Аллагьас нилъеда гьал тӀаде рачӀарал гьал гӀалимзабазеги, цинги нилъее гьаз нилъее бицараб хӀарп рикӀкӀун, хӀаракат рикӀкӀун, Аллагьас азие цинги кири-даражаги цӀикӀкӀинабеги.